Evet, bugün sizlerle kazanım testlerinden basit makinelerin ikinci testini çözeceğiz. Daha öncesi bu testin birini çözmüştük. Şimdi bugün de ikisini çözelim. Kalemimizi alalım. Birinci sorumuz ne diyor? Aşağıdaki etkinlikte Sami farklı eğik düzlemler üzerinde özdeş yükleri. Yani hepsinde P yükü aynı. P görüldüğü gibi. P1, F2, F3 kuvvetleriyle denge tutuyor. Buna göre bu yükü dengelemek için uygulanan kuvvetlerin doğru sırası soruluyor bize. Eğik düzlemleri hatırlayacak olursak, eğik düzlemlerde kullanılan genel formül P çarpı L eşittir P çarpı H'tır. Hatta bunu akılda tutmak için fen lisesi puanları yüksektir diye kodluyorduk. Fen lisesi puanları yüksektir. Ve tüm basit makinelerde olduğu gibi burada da kuvvet kazancını hesaplayacak olursak kuvvet kazancı P bölü F'dir. Yani yükün kuvvet oranı kuvvet kazancını verir. Her zaman mı? Evet. Tüm basit makinelerde bu ortaktır. Burada bu P bölü F'yi oluşturduğumuz vakit bir bakıyoruz ki bakın bu P'yi yani H yüksekliği karşı tarafa atarsak sağ tarafta P bölü F oluşurken sol tarafta buradaki çarpı H bu tarafa bölü olarak geçeceği için L bölü H diye kuvvet kazancının bir eşit formülü daha oluşuyor. Bu da kullanılabilir, bu da kullanılabilir. Soruya göre. Bu soruda zaten yük ve kuvvet olmadığına göre buradan ilerleyeceğiz. Yani kuvvet kazançlarını hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? Kuvvetin aldığı yolun ki burası oluyor. Bakın ne dediğimiz buradan buraya kadar olan bu uzunluktur. Kısaca uzunluk bölü H dediğimiz yük yukarı doğru gelirken yükün aldığı yerden yükseklik yani burasıdır. H yerine de burayı kullanacağız. L eğik düzlem tahtasının boyu, H ise yerden yüksekliğidir. Demek ki kuvvet kazancı uzunluk bölü yükseklikten bulunacak. Her bir için tek tek bunu hesaplayacağız. Öncelikle birincisi için kuvvet kazancına bakarsak L'si görüldüğü gibi 3. Yüksekliği 2, 3 bölü 2, 1,5 kat çıkacak. Birincideki kuvvet kazancı 1,5. 2'deki kuvvet kazancında hemen üstüne yazıyorum. Uzunluğu 5, L'si 5, H'ı yerden yüksekliği dikkat edin 2. 5 bölü 2, burası da 2,5 kat çıkacak kuvvet kazancı. 3'e baktığımız zaman 3'ü buraya not alayım. Kuvvet kazancı 3 eşittir. Eğik düzlem tahtasının boyu L eşittir 3. Yerden yüksekliği 1. 3 bölü 1. Burası da 3 kat. Kuvvet kazançlarını sıralayacak olursam bu 3 kat. Burası 2,5 kat. Birincideki ise 1,5 kat. Yani 3 büyük, 2 büyük, 1 şeklinde. Büyükten küçüğe doğru ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. 3. kuvvet kazancı 3 kat büyüktür. 2,5 kat olan 2'deki kuvvet kazancından ve en küçük kuvvet kazancı 1'dekidir. Peki hocam bunu bulduk da ne işimize yarayacak? Basit makinelerde kuvvet kazancı o yükü o kadar kat az bir kuvvetle tuttuğum manasına gelir. Örneğin burası 3 kat olması demek buradaki P yükünü 3 kat az bir kuvvetle taşıman demektir. O zaman kuvvet kazancının çok olması oradaki kuvvetin az olması demektir. Aynen öyle. Demek ki kuvvet kazancının çok olması o kadar kat az kuvvetle o işin yapılması olduğuna göre kuvvet kazancının tam tersi kuvvet sıralamasını verir. O zaman 1, 2, 3 şeklinde P1 büyüktür, F2 büyüktür, F3. Bunu söyleyen şık. A şıkkımız doğru cevaptır. İkinci sorumuz bir kaldıraç sorusu. Eğik düzlemlerdeki kaldıraç. Bu kaldıraçta 120 Newton'luk bir yükümüz var. Soruyu okuduğumuz zaman bu yükü dengelemek için KLM noktalarına kuvvet uygulanıyor. Görüldüğü gibi sırasıyla dediğine göre 120'yi dengelemek için öncelikle K'ya,
Sonra aynı 120 dengeleyebilmek için L'ye ve daha sonra M'ye kuvvet uygulanıyor. O zaman 120 Newton dengelemek için uyguladığımız bu kuvvet ayrı ayrı olduğuna göre üçünde de kuvvetin desteği olan uzaklığı değişiyor. Bu sebeple farklı kuvvetleri uyguluyoruz. K'dayken, L'deyken ve M'deyken. İşte 3 tane soru şeklinde karşımıza çıkıyor ki bu 3 soruyu ayrı ayrı çözüp üçünde bu yükü dengeleyebilen kuvveti bulacağız. İlkinde kuvvet K'dan uygulanıyor. Hatta buna FK diyelim biz. Buna göre bir soruyu çözelim. Burada sistem dengede olduğuna göre kaldıraçlarda ne vardı? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu mantığı vardı. Bunu da bir özetleyecek olsam kuvvet çarpı kuvvet kolu, yani kuvvet kolu ve yük kolu ne demektir? Kuvvet kolu kuvvetin desteği olan uzaklığıdır. Yani sağ kuvvet kolu, sol yük kolu gibi bir şey yok. Sakın bu şekilde aklınızda karıştırmayın. Çünkü kaldıraç tipi değişebilir. Ancak kuvvet kolunun mantığı hiç değişmez. Peki nasıl aklında tutacağız? Kısacası kuvvetin desteği olan uzaklığı şeklinde aklında tutabilirsin. Kuvvetin desteği olan uzaklığı 1, 2, 3, 4 birim. Şunların her biri birer birim olduğuna göre buradan kuvvet kolu 4 birim çıkar. Yükün desteği olan uzaklığı da yük koludur. Burası sadece bir birim olduğuna göre yük kolumuz 1 diyebiliriz. Peki burada ilk olduğu için uzun uzadıya açıklıyoruz. Hani kuvvet kolu yük kolu mantığı karışmasın diye. Sonra formül yazıyorum. Kuvvet çarpı kuvvetin desteği olan uzaklığı, yani kuvvet kolu eşittir yük çarpı yükün desteği olan uzaklığı, yani bir birim. 4 FK eşittir 120 çıkıyor. Bu çarpı bu tarafa bilindiği üzere böl diye geçerse FK eşittir 120 bölü 4'ten 30 çıkar. Unutmayın, birazdan hepsini sileceğim çünkü yer açılsın diye bize. 4 FK eşittir 120 çarpı 4 bu tarafa bölü 4 diye geçti. FK eşittir 120 bölü 4'ten 30 çıktı. Peki. FK 30. Bunları şimdi siliyorum ve kenarıya not alıyorum. K'daki kuvvetimiz 30. Aynı işlemi diğerlerinde uygulayacağız. Yani 120 Newton'luk bu yük L'den uygulanan bir kuvvetle dengede tutulacak olursa bu kuvvet ne kadardır? Kuvvet kolu değişiyor. Bakın yük kolu değişmiyor. Çünkü önce K, sonra L, sonra M'ye uygularken her zaman bu kuvvetin desteğe olan uzaklığını değiştirmiş olduk. Fakat yükün desteği olan uzaklığı hep bir birim kalıyor. İkinci durumda kuvvetin desteği olan uzaklığı 3 birim. Hemen formülümü uygulayayım. Kuvvet çarpı kuvvetin desteği olan uzaklığı eşittir yükümüz olan 120 Newton çarpı yükün desteği uzaklığı dediğim bir birim. 3 tanesi 120 çıkacak kısacası ve bir tanesi 40 çıkar. Çarpı 3 bu tarafa bölü 3 diye geçerse 120 bölü 3 o da eşittir 40 Newton. Aslında işlem bu kadar kısa. Fakat ayrıntılı olarak anlatmak istediğimiz için uzun uzadıya açıkladık. 1 30, 2 de 40. M'ye geldiği zaman kaç çıkar? Birinci 30, ikinci 40. Bakın. Bunu unutmayın. 30 40 diye gidiyor. Şimdi tekrar siliyorum. Gerçi bu silgide tek tek silebiliriz ama K30, L40. Şimdi geldim M noktasına kuvvet uygulamaya. M'den uyguladığım zaman kuvvetin desteği olan uzaklığı 2 birime düştü. O zaman hemen formüle bakarsam kuvvet çarpı kuvvet kolu, yani M kuvveti çarpı 2 birim eşittir 120 çarpı 1 birim. Sağ taraf değişmiyordu. 2 tanesi 120 ise görüldüğü gibi bir tanesi bu çarpı bu tarafa böl diye geçti. 120 bölü 2 ne çıktı? 60 Newton. 30'du, 40'tı, 60'tı. Yani K'dayken 30'du, L'deyken 40'tı, M'de iken kuvvetimiz 60'tır. Bunu söyleyen şık hangisidir? 30, 40, 60 yani. Hemen buradan bakacak olursak
30, 40, 60. Bakın. Bu olamaz. 30, 40, 60. Bu da olamaz. 30, 40, 60. K 30. Grafiğe göre L 40. M 60. Bunu söyleyeyim. D şıkkı doğru cevaptır. Evet arkadaşlar. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman bir otomobil eğik düzlemler yardımıyla önce 1 metre yüksekliğe, oradan da 3 metre yüksekliğe F1 ve F2 kuvvetiyle aşağıdaki gibi sabit hızla çıkartılıyor. Yani aynı otomobil ancak farklı yüksekliklere F1 ve F2 kuvvetleriyle çıkarılıyor. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yok. Peki otomobilin yukarıya çıkartılmasıyla ilgili verilen yargılardan hangileri yanlıştır diyor bize. Baktığımız zaman burada şıklar bu maddelerle ilgili sıralamalar yapmış. Yani yanlışları sıralamış. Maddelerimize baktığımız zaman kuvvetlerden bahsediyor, alınan yoldan bahsediyor. Tek tek gidecek olursak demek ki kuvvetlerin kıyaslanması gerekiyor. Kuvvet kıyaslamasını kuvvet kazancından buluyorduk. Burayı şöyle ayırıyorum. Çünkü ilk arabanın F1 kuvvetiyle aldığı yol 3 metredir. Bunları not alıyorum. Yükseklik 1 metre. Tamam, sıkıntı yok. Buradan buraya devam ederken aynı arabamız alınan yol yine 3 metre. Ancak bu arabanın buradan buraya aldığı yol şu değildir. Bakın L'si 3 metre ama yüksekliği 3 metre değildir. Çünkü ikinci durumda eğik düzlemin yüksekliği buradan burasıdır. O zaman ikinci yüksekliğimiz tüm yükseklik 3. İlk yüksekliğimiz 1 olduğuna göre 3 eksi 1. Buradaki yükseklik sadece 2 metre çıkar. Buna göre birinci durumda kuvvet kazancına bakacak olursak kuvvet kazancı az önce anlatmıştık. Eğik düzlemlerde eğik düzlem boyu bölü yerden yüksekliği şeklindeydi. Yani L bölü H'tı. L'si 3, yerden yüksekliği 1 olduğuna göre birinci durumdaki kuvvet kazancı tabii ki 3 kat. Bunu not aldım. Peki ikinci durumdaki kuvvet kazancını da buraya yazıyorum. L'si görüldüğü üzere 3. Yüksekliği eğik düzlem tahtasının yüksekliği sadece. Tüm yükseklik beni ilgilendirmiyor. 2. O zaman ikinci durumdaki kuvvet kazancı 3 bölü 2. 1,5 kat. Burada işaretliyorum. 1,5 kat. Peki. Kuvvet kazancı olarak birincinin kuvvet kazancı görüldüğü üzere ikincinin kuvvet kazancından büyük. Kuvvet kazancı 1 büyük kuvvet kazancı 2'den. Ve yine az önce anlatmıştık. Kuvvet kazancının çok olması oradaki kuvvetin olabildiğince az olması demektir. Yani kuvvet kazancının tersi kuvvet sıralamasıydı. O zaman 2'deki kuvvet 1'deki kuvvetten büyüktür. Kesinlikle bu böyle. Buna göre öncülere bakacak olursam birinci bölgede uygulanan F1 kuvveti ikinci bölgedeki F2 kuvvetinden küçüktür diyor. F1 F2'den küçüktür diyor. 2 birden büyük demek 1 2'den küçük demek. Yani doğru bir yargı. Ama soru bize yanlış soruyor. Aman dikkat, soru köklerini iyi anlamamız gerekiyor. Yoksa bu şekilde çok soru kaçıran arkadaşımız oluyor. İkinci öncülümüz otomobilin ikinci bölgede aldığı yol daha fazladır diyor. Otomobilimiz ilk bölgede de 3 metre, ikinci bölgede de 3 metre yol almış. Yani alınan yollar eşittir. O zaman bu ifade, bu öncül yanlıştır. Bu doğruydu. Bu gitti çünkü ben yanlışların peşindeyim. 2 yanlış. Üçüncüsü, ikinci bölgedeki eğik düzlemde kuvvet kazancı yoktur. İkisinde de var. Hatta kaç kat olduğunu da bulduk. 3 kat ve 2,5 kat. O zaman bu da yanlış. Zaten yanlışları aradığıma göre ben 2 ve 3 aradığım şık olacaktır. Bu da C şıkkıdır. Dördüncü sorumuz bir kaldıraç ve makara sistemleri oluşuyor. Gördüğü gibi bu şekilde sistem dengede. Buna göre dinamometrenin gösterdiği değer kaç Newton'dur? Yani bu makaraya bir F kuvveti uygulanıyor. Sol tarafa doğru çekilirken makarayla baktığım zaman bu tarafta bir gerilim oluşuyor ve
Ben bunu sola doğru çekerken makarayı da aşağı doğru çektiğim için burada bir gerilim oluşuyor. O gerilmeyle kaldıraç sol tarafa doğru çekilmiş oluyor. Makara sol tarafa çekildiği için bunun neticesinde burada bir gerilim oluşur. Yani dinamometreye bağlı olan ipte bir gerilim oluşur. O dinamometrenin ipi tarafından çekilmesiyle dinamometrede bir değer okunacaktır. Bize sorduğu da işte buradaki değerdir. Öncelikle buradaki makaradan başlayacak olursam bu makara sol taraftan 9 Newton'luk bir kuvvete çekildiği zaman aynı ip boyunca kuvvetler birbirine eşit olmak zorunda. Yani arkadaşlar şu parçada 9 Newton büyüklüğünde olur. Çünkü aynı ip boyunca kuvvetler eşittir. Makaralarda böyle bir ifade vardır. Her zaman mı? Evet, her zaman hangi makara olursa olsun her zaman aynı ip boyunca kuvvetler birbirine eşittir. Dolayısıyla bu karaladığım makara sağdan ve soldan 9 Newton'la aşağı doğru çekilmiş oluyor. Bu sistem dengede ise bu makarayı yukarı doğru çeken, yani şurada oluşan bir gerilme kuvveti vardır ki bu gerilme kuvveti aşağı doğru çeken kuvvetler toplamına eşittir. Yani 9 artı 9 bu ipteki oluşan gerilme kuvveti 18 Newton'dur. Dolayısıyla buradaki kaldıracımız sol taraftan 18 Newton'luk bir kuvvetle çekiliyor. Bu çekilme sonucunda buradaki bir gerilme oluşuyor. İster F deyin, ister T deyin. Buradaki gerilmeye ben T harfiyle gösteriyorum. Bu gerilmeyi hesaplamaya çalışıyorum. Bu gerilme ne kadarsa dinamometredeki açılma da o değerde olacaktır. Destek burada olduğuna göre desteğe göre kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu mantığından kuvvetin desteği olan uzaklığı 2 birim. Buradaki yük yerine gerilme geçmiş oluyor. T gerilmesinin desteği olan uzaklığı ise 3 birimdir. Artık formülü yazacak olursak bakın 18 kuvvetimiz 2 birim desteği olan uzaklığımızın çarpımı eşittir. Buradaki yük yerine geçen gerilme kuvvetinin desteği olan uzaklığı çarpımı. Yani kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Bu taraf 36. 3 çarpı T. 36 ise T neye eşittir? Çarpı 3 bu tarafa bölü 3 diye geçeceğinden dolayı T eşittir 36 bölü 3'ten 12 Newton çıkar. Sağ taraftaki gerilme kuvvetimiz. Burası 12 Newton'la çekiliyorsa demek ki dinamometrenin göstereceği değer de 12 Newton olacak. 5. sorumuz. Önce bir temizlik yapalım. Evet. Makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsiz olduğu düzenekler dengededir diyor. Burada baktığınız zaman K L'yi dengeliyor, M L'yi dengeliyor. Bir kaldıraç, bir de makara sistemi. Bunları ayıracak olursak öncelikle kaldıraç kısmını çözelim. K çarpı K yükü desteği olan uzaklığı 3 birim. L yükü çarpı L yükümüzün desteği olan uzaklığı o da 2 birim. 3K eşittir 2 L. Peki. Burada K ve L'yi tam olarak bulmamızın imkanı yok. Yani matematiksel bir eşitlik karşımıza çıktı ki K dediğimiz matematikteki eşitliklerden hatırlayacaklar arkadaşlarımız. Buradaki sayının katları olabilir. Yani K dediğimiz 2 ve 2'nin katı bir sayı olabilir. O yüzden ben bunu 2x diyorum. 2 de olabilir, 4 de olabilir. 2'nin katı herhangi bir sayı olabilir. Aynı mantıkla K sağdaki sayının katları iken L de soldaki sayının katları. Yani L'de 3 ve 3'ün katı olan bir sayı olursa gerek ki bunu da 3 ve 3'ün katı şeklinde 3x olarak gösterebilirim. Burada bulduğum değerler önemli çünkü bunları bakın burada L var götürüp yerine yazıp bunun durumundan da M'yi bulacağız. Peki devam edelim. Oradan K, L ve M'yi karşılaştırabilmiş olacaksın. L yerine 3x yazıyorum. Bakın çünkü birinci eşitlikten bunu bulmuştum. L 3x. Buradan M'ye doğru yola çıkıyorum. L dediğimiz yük sağdan ve soldan birer iple bağlı ortasından tavana ya da yere asılmadığına göre bu bir hareketli makaradır. Ve hareketli makarada bu yük iki ipe paylaştırıldığına göre buradaki gerilme
L bölü 2. Buradaki gerilme L bölü 2'dir. Yani 3x bölü 2'dir. Çünkü L dediğimiz 3x olarak buradan yazdık. O zaman şuradaki gerilme de 3x bölü 2'dir. Yazıyorum üzerine. Buna dikkat edin arkadaşlar. 3x bölü 2. Peki bu gerilim 3x bölü 2 ise ortasından tavana tutturulan bu sabit makarada aynı ip boyunca kuvvetler birbirine eşit olduğu için bu taraftaki gerilim kuvveti de bu da aynı ip olduğu için yine 3x bölü 2'dir. Ne işimize yaradı? L sayesinde M'yi bulmuş olduk. M'nin de 3x bölü 2 olduğunu bulduğuma göre artık rahatlıkla sıralayabilirim. K 2x, L 3x, M 3x bölü 2. Yani L büyüktür 3 kat, 2 kat K'dan, o da büyüktür 1,5 kat dediğimiz M'den. L, K, M şeklinde aradığımız şık ortaya çıkmış oldu. Yani D şıkkı doğru cevaptır. 6. soruya bakacak olursak, aşağıdaki kaldıraç çubuğu ağırlıksız ve eşit bölmelidir. Yük uygulanan kuvvet ile dengelenemediği için çubuğun K ucu aşağı yönde iniyor. Yani bu yükü normalde kuvvetle dengeliyorduk şimdiye kadar gördüğümüz sorularda. Ancak burada dengelenemiyor ve K ucu aşağı doğru iniyor diyor. Peki burada bir duruyorum. Normalde dengelenseydi yani ne olurdu ona bakalım. Kuvveti F ile yükü P ile gösterecek olursam kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolundan kuvvet kolu, kuvvetin desteği olan uzaklığı buradan burası 1, 2, 3, 4 birim. Dengelenmiş olsaydı eşit olacaktı. Yük çarpı yükün desteği olan uzaklığı, o da yük çarpı 1, 2 birim görüldüğü üzere burası 4, burası 2. Şöyle bir ifade olacaktı. 4 çarpı F, F çarpı 2. Peki. Bunu biraz düzenleyeceğiz çünkü böyle değil. Peki nasıl? Bu tarafa doğru kayıyor. Ne demek bu? Bu tarafta yük var. O zaman yükün etkisiyle aşağı doğru iniyor. Kuvvetin etkisi daha büyük olsaydı yukarı doğru kalkacaktı. Kaldıracağım yukarı doğru kalkamıyor da aşağı doğru iniyorsa demek ki yükün etkisi daha büyük. Peki o zaman bunu açmam nedeni silgiydi. Burayı siliyorum. Çünkü eşit değil. Peki nasıl? Yükün etkisi daha büyük. Yani sağ taraf büyük. Sol taraf küçük kalıyor ki yükün etkisi büyük olduğundan dolayı aşağı doğru sapıyor. Olan olay bu. Peki bizden ne istiyor? Sistemin dengede kalabilmesi için. Yani az önce yazdığım gibi olması istiyor. Peki bu eşitliği nasıl sağlarız? Sol taraf sağ taraftan küçükken ya bu tarafı ne yapacaksın? Bu zaten büyük. O zaman burayı küçülteceksin. Evet. Ya bu tarafı küçülteceksin. Çünkü zaten büyük. Ya da küçük olan tarafı büyük yapacaksın ki sol taraf sağ tarafa yetişsin. Yani yük tarafının etkisi, tekrar çiziyorum, kuvvet tarafının etkisinden büyük. O zaman sen bunu eşit hale getirmek istiyorsan yük tarafının etkisini küçültürsün ya da kuvvet tarafının etkisini büyütürsün. O zaman belki eşit dersin. Kuvvet ve yükün etkilerini, dengeyi sağlamış olursun. Tek başına yeterli olur diyor bakın. Hangisini yaparsan tek başına bu denge sağlanabilir. Bu açıdan güzel bir soru. Ayrıntılı ve yorum gerektiren bir soru. Peki birinci öncüle bakacak olsam destek neye noktasına kaydırılabilir? Desteği alacaksın, neye koyacaksın diyor. Bakın bu soruda silgiye çok ihtiyacımız oluyor. Neden? Çünkü buraya bir destek gerek. Desteğimi alıyorum. Ne noktasına koydum bakın. İlk önce için sonra bunu geri sileriz. Yani her madde ayrı birer soru gibi değerlendirilmesi gerekiyor. Destek burada. O zaman tek tek yine değerlendirmek zorundasın. Çünkü her şey değişiyor. Kuvvet kolu artık 4 değil. Kaç birime indi? 1, 2, 3. Gördük mü? Yani kuvvet kolu 4 değil.
Bakın tekrar 1, 2, 3 kuvvetin desteği olan uzaklığı 3 birim. Peki. Kuvvet kolunu tekrar çiziyorum. Burası 3 birim. Bu taraf 4'ten 3'e indi. Bir kere buranın artmasını istiyordum, azaldı. Yani ama yine de bakalım. Kuvvet kolu 3 birim olduğu zaman 4'te 1 oranda azalmış. Sol taraf 4'te 1 oranda azalırken yükün desteği olan uzaklığı ne kadar? Yükün desteği olan uzaklığı yük kolu 1 birim. Yani burası 1 olmuş. Yani yarı yarıya azalmış. Peki. Burası 4'te 1 oranda azalırken burası yarı yarıya azalmış. Yani sağ taraftaki azalma sol taraftaki azalmadan daha fazla. O yüzden sağ taraftaki küçülme daha büyük olmuş oluyor. Çünkü sol taraftaki küçülme 4'te 1 oranda olurken sağ taraftaki küçülme yarı yarıya olduğu için sağ taraf çok daha fazla küçülmüş oluyor. Dolayısıyla sağ taraf çok fazla küçülerekten bu eşitliği sağlamış olabilir. Yani az önce söylediğim gibi burası çok azalırsa ya da burası çok artarsa bunlar birbirine denk gelebilir. Bu sebeple birinci öncülümüz olabiliyor. Sağ tarafın çok azalması mümkün olduğu için. Peki. İkinci öncülüme bakalım. Kuvvet L noktasından uygulanabilir diyor. Yani kuvveti al buradan diyor. L'den uygula. Bak ayrı bir soru. Fakat ilk duruma göre. Yani destek burada değil buradayken. Peki. Bunu inceleyelim. Siliyorum yine mecburen. Daha rahat görülsün diye. Yeni kuvvetimiz burada. Aldım kalemimi. Kuvvet L noktasında. Kuvvetin desteği olan uzaklığı bakın kaç birim oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Yani kuvvet kolu arttı. 5 birim oldu. Kuvvet kolu artarken yük hiç değişmedi. Yükün desteği olan uzaklığı da değişmedi. Sağ tarafı değiştirmedim, sol tarafı arttırdım. Ben demiştim ki bu eşitliğin sağlanabilmesi için ya sağ tarafı azaltacaksın ya da sol tarafı artıracaksın. İkinci öncülde sol tarafı artırıp sağ tarafı değiştirmediğine göre yine bunların daha sonra eşit olmasını sağlayabilir. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Tekrar sildim. Yükü N noktasına kaydır diyor. Yükü al. Buradan buraya as diyor. Ve astık. Her biri ayrı bir soru aslında. Peki yük artık burada. Yük burada olduğu zaman kuvvet kolu bu sefer değişmiyor. Çünkü kuvvetin desteği olan uzaklığı 1, 2, 3, 4. 4 birim kalırken yük kolu 1 birime düştü. 4V değişmiyor. Burası aynı. Sağ taraf küçültürse olabilir demiştik değil mi? İşte sonuncu maddede N noktasına kaydırarak yük kolunu küçültmüş oluyor. Sol taraf aynı, sağ taraf küçülüyor. Yine istediğimiz gibi oluyor. O zaman 3 öncülde ayrı ayrı yapıldığı zaman her biri de bu eşitliği sağlayabiliyor. Bu nedenle doğru cevap D şıkkıdır. 7. sorumuzda bir çıklık sorusu. O yüzden ben buraya bir çıklık çizdim öncelikle. Bir silindir, işte şu silindir, ona bağlı olan kolla, burası ona bağlı olan kol, daha büyük daireler oluşturacak şekilde, yani içerideki silindirin şu ön kısmından büyük daire olacak ki kuvvetten kazanç sağlayabileceksin. Yoksa kuvvetten kazanç sağlayamazsın. Daha büyük daireler olacak şekilde döndürdüğümüzde kuvvetten kazanç olur. Evet. Basit bir çıkrığın mantığını, prensibini anlattı burada bize. Ben de kabaca çizdim size. Buna göre hangisi çıkrık düzenine göre çalışır diyor. Bakın burada büyük bir daire çizip içindeki silindir küçük daireyi çizecek. Bu şekilde birkaç tane çıkrık örneği hatırlayacak olsanız her mikserleri bu mantıkla çalışırdı. Çünkü her mikserini şöyle düşündüğünüz zaman şuradan tutup çevirirsiniz büyük dairedir. Şu içindeki ona benzer soğan doğrayıcı var. Sonra kahve makinesi var. El mikseri var. Hepsinde dışarıda büyük bir daire çiziyorsunuz. İçindeki çark ya da keskin bıçaklar küçük daire çiziyor. Bu sistemlerin hepsinde sen dışarıda büyük daire çizdiğin zaman ortak merkezde silindir küçük bir daire çizdiği zaman daha az bir kuvvet ile sana bu çıkrık
kuvvet kazancı sağlamış oluyor. Peki bunun mantığıyla kapı kolunun mantığı aynıdır aslında. Hatta oraya gelmeden önce bir de anahtar çizeyim size. Görüldüğü gibi anahtarda da büyük daire, içindekisindir küçük daire. Kapı kolu da dışarıdaki illa tam daire olmak zorunda değil bu arada. Kapı kolu büyük daire. Bu içerideki merkezin bağlı olduğu mil küçük bir daire çizer. O yüzden doğru cevap Bursa'dır. Bunun gibi günlük hayatta birçok çıkık örneği vardır. Sıklıkla kullanılan bir diğeri araba direksiyonudur aslında. O da bir çıklıktır. Çünkü dışarıdaki şu kısım büyük daireyi, ortadaki kısım ise küçük daireyi oluşturur. Cevap ortaya çıktı. Ancak diğer şıkları da kısaca açıklayayım size. Makas desteğin ortada olduğu çift taraflı bir kaldıraç ya da birinci tip kaldıraçtır. Desteğin kuvvet ile yükün arada olduğu kaldıraçlar biliyorsunuz birinci tiptir. Bu kaldıraç. El arabası ve çekişli bir kaldıraçtır. El arabası da böyle bir kaldıraç. Destek burada, kuvvet bu tarafta. Arada bir yerde ne var? Yük var. Ve çekiç yine bir kaldıraç tipidir. Bu sebeple doğru cevap B şıkkıdır. 8. sorumuz bir eğik düzen var görüldüğü gibi. Burada sürtünmeler önemsenmiyor. Sistemde K ve L cisimleri bu şekilde görüldüğü gibi dengede. L yükünü K ile tuttuğumuza göre K burada kuvveti simgeliyor. Yani L'ye kuvvet uygulayan K olmuş oluyor. Tamam. Tersi de doğru. K'ya da kuvvet uygulayan L olmuş oluyor. Yani birbirine göre kuvvet ve yük durumları böyle. Buna göre hangileri doğrudur? Eğik düzemin yüksekliği sabit tutulup yükseklik ne kadar? Bakıyorum 1 metre. Boyu 3 metreden 5 metreye çıkarılsın. Eğik düzlem tahtamız 3 metre. Eğik düzlem yüksekliğim 1 metre. Peki bunlar nerede işime yarıyordu? Kuvvet kazancı bulurken eğik düzlemlerde L bölü H kuvvet kazancını veriyordu. Eğik düzlem tahtası 3 metre. Eğik düzlemin yüksekliği 1 olduğuna gibi şu an 3 kat kazancı olan bir sistem var karşımda. Yani 3 kat az bir ağırlıkla mesela bu K yükü bu L yükü K tarafından dengede tutuluyor şu an için. Fakat bana diyor ki yüksekliği sabit tut. Bunu değiştirme. Tamam. Ancak L'yi 3'ten 5'e çıkar. Yani üst tarafı artır diyor. Bir eğik düzlemde eğik düzlem tahtasının boyu artarsa ya da yükseklik azalırsa daha fazla kuvvetten kazanırsın. Burada değişmeden burası artmış olsun. Eğik düzlem tahtasının boyu artırılırsa evet kuvvet kazancı arttığı için kuvvet kazancının artması demek daha az kuvvetli. Buraya dikkat edin. Daha az kuvvetli. Daha karlısın çünkü. Kuvvet kazancı daha fazla olduğu için. Daha az bir kuvvetle bu sistemi dengede tutabilirsin. Ama daha az bir kuvvet uygulanmıyor. Hala K var. Daha az bir kuvvet artık yeterli olduğu için K fazla gelir. Daha az bir kuvvetle tutulabileceği iken K fazla geldiği için sistem bu yönde dönecektir. Birinci yargıda. Yani aşağı doğru. O da iki yönü oluyor ki bir yönünde olmayacaktır. İki yönünde olacaktır. Bu yanlış bir ifade. Ne diyordu? Bu öncüllerden hangileri doğrudur? Bu olamaz. Peki. O zaman 2'ye bakalım. 2'de eğik düzlemin boyu sabit tutulup bakın boyu değiştirmek diyor. Tekrar yazıyorum. L bölü H kuvvet kazancı boy sabit tutulup yani L'ye dokunma diyor. L ne kadardı? 3 metre. Yükseklik önceden 1 metreydi. Bu sabit 2'ye çıkartıyor. Alt tarafı 2'ye çıkartıyor. Kuvvet kazancının çok olması için üstü artır, altı azalt mümkünse. Burada üst sabit iken altı azaltmıyor. Altı yani yüksekliği daha da artıyor. O zaman bir kere kuvvet kazancı olmayacaktır. Çünkü yüksekliğin azalması gerekir ki daha az bir kuvvetleri rahatlıkla çıkarabilirsin. Zaten burada formül üzerinde de görülüyor ki yüksekliği azaltmayıp artırdığımız için kuvvet kazancı azalacaktır. Çünkü 3 metre 1'e bölünmeyecek. Bu 1 artacak. Örneğin 3'e çıkacak. Daha büyük bir sayıya bölünecektir.
ve bu oran daha küçük çıkacaktır. Kuvvet kazancının küçük çıkması, kuvvetten kazanmayıp ya da daha az kazanacaksın. Yani eskiye göre daha fazla kuvvet uygulayacaksın demektir. Evet, eğik düzeninde her zaman kar vardır. Ancak burası arttırılıyor. Diyelim ki 1'den 2'ye çıkıyor. Kuvvet kazancı düşüyor. Yani eskiye göre daha fazla kuvvet uyguluyorsun. Eskiye göre daha fazla kuvvet uygulamak zorunda kalıyorsun. Peki. Burada daha fazla kuvvet yok ama hala LK ile tutulduğu için, daha fazla kuvvet olmadığı için K tutamıyor. Çünkü eskiye göre daha fazla kuvvet gerekirdi. K tutamadığı için sistem sağa doğru, yani 4 yönde hareket ediyor. Buna göre doğru bir yargı. Çünkü daha fazla bir kuvvet gerekiyor. Ancak hala L K tarafından tutulduğu için, daha büyük bir kuvvet olmadığı için K bunu tutamıyor ve L 4 yönde hareket ediyor. Doğru bir ifade. Üçüncü öncüle bakacak olursak, K cisminin ağırlığı artırılırsa L cismi 3 yönde hareket eder. Ve K ağırlığı artarsa K'yı tutan L'dir. Buna göre 3 yönünde gitmeyecektir. Bakalım. Eskiye göre daha fazla olduğu için, daha fazla, normalde birbirini dengelerken daha fazla K demek onun sola doğru hareket etmesi demektir. Bu durumda sola doğru hareket ettiğinden, yani 3 yönde doğru sistem kayacaktır. Bu da doğru. Bize zaten doğruları sorduğu için 2 ve 3'ün oldu. C şıkkı doğrudur. 9. sorumuz dişli çarklarla ilgili. Merkezleri etrafında dönebilen özdeş dişler ve bunlara asılan özdeş cisimler bu şekilde yerleştirilmiş. Birinci dişli ok yönünde döndürüldüğünde, sağa doğru döndüğünde diğerlerinin, yani KLM cisimlerinin hareket yönleri bize soruluyor. Öncelikle bu dişli sağa doğru dönecek olursa onun içerisindeki kasnak da sağa doğru döner. Çünkü merkezleri çakışık, mecburen kasnakla dişli çark çakışık olduğu için aynı yönde dönmek zorundadır. Kasnak bir yönde dönerken ona bağlı olan K ona bağlanacak ve yukarı doğru çıkacaktır. Yani yukarı yön bir yönüdür. K1 diye not alıyorum. Dişli çarklara baktığım zaman bu sağa doğru giderken bu dişli çark sola doğru döner. Bu tür dişli çarklarda sanki üzerinde bir karınca yürüyormuş gibi, yoluna devam edecek gibi düşünecek olursak yönünü bulabilirsiniz daha rahat. Yani bu sağa doğru giderken bu da sola doğru dönüyor görüldüğü gibi. Ya da direkt bağlantı noktalarından bunu çıkarmak mümkündür. Buradaki dişliyi iteceğine göre aynı mantıkla arkadan gelen dişler de bu şekilde itecek ve sola doğru dönecek. Bu dişli çark sola dönecek olursa içindeki 2 nol kasnak da ona çakışık olduğu için o da sola doğru dönecek. Kasnak sola doğru dönerken ona bağlı L toplanacak ve yukarı doğru çıkacak. Yani yine yukarı yön bir yön olacaktır. K1, L1. K1, L1 diyen aslında sadece bir şık görüldüğü gibi. Ama yine de biz 3. dişli çarkta çözelim. Dişli çark 2 nolda sola doğru dönerken bu sağa doğru. Bakın üzerinden sanki yürüyormuş gibi ya da karınca yürüyormuş gibi düşünecek olursanız, bu dişli çark şuradaki dişli çarkı itiyor. Onu ittiği için bunu ittiği için bunlar sağa doğru dönüyor. 3. dişli sağa dönerken o dişliye bağlı kasnak çakışık olduğu için o da sağa dönecek. O kasnağa bağlı M yükü de serbest bırakılacak ve aşağı doğru inecektir. Yani aşağı yön M2 olacak. Gördüğü gibi K1, L1 ama M 2 yönlü diyen şık C şıkkıdır. Evet, son sorumuzu da böylelikle çözmüş olduk.